Good afternoon. Makaon kita hin saging. Maaram kamo pagkaon saging? It's sosyal, nasiring man. Amo ini. Labi kon nagpaparot pa la. Masugad iton hira. Hinay-hinay. Gad, tapos ginbubutang ngadi. Tima, nakaon na ngani, sugad. Talagod tila timo. Kay nandiri, nag-aaringa sa baba. Tapos pag nainom, talagod tila. Pero, diri sosyal, nasiring man. Pre, ano nga nagtira? Hiya, ering, nag-iinano to. Kutkot na rin. Mga pare, ito ni pare. Sus! Nga, mo pa ito kun. Nga, ni pero bibinuwa itong dito tuod. Pakatuyo mo tayo iya. Nga, kaon na pare kay kuan. Tapos pare, sige, tagay. Amo tira pa ni. Diri matudtod. Pero pag waray dida gid, lilinibak ka. Kaon ni maupay. Inom liwat. Wait. Paninway na si Simod, baga-baga, sap-sap. Tas mati mo na naman. Labi kon nag-iinom, mag-inom kay paspasit pulutan. Labi kon libre. Kang, napay, paspas kaya. May kababsa, maubusan ka. Kaon saging. It's sosyal, napipirdi. Mahinay kumaon saging. Adi man nga mga kuan, kay rarapyod la baga nga simod it kuan. It sapsap. Ginsusupsop hin maupay, ginkakaon it saging. Pero sosyal, hinay-hinay. Nahadlok ngani ito magkaradol it kutsara. Ngat kuan, nimod, salit ko niya ako. Mas maupay it budol type. Budol type, kay bis nga simod, baga-bagat. Gibubulldozer it pagkaon. Mabubusog kan maupay. Amo nito it maupay, padi. Nasiring pa gud ira, basta kuno saging, labing. Ha! Dikit natuod. Kunta ngay-an, maglalabing-labing la kamo kon saging it iyo kinakaon. Pare nga tinuon, puro la saging. Magbubulag gihap kamo. Salit it maupay. Diri la saging. Always anything nga pagkaon may-ada.